Ji bernama Newa dem baş temaşevanên hêja. Wek her pêncşemî îro jî bi awayek zindî li ser ekranê Med Muzîk em mêvanê mala we ne. Hêvî dikin em ê îro jî bi hev re demeke xweş û rengîn derbas bikin. Weke hûn zanin me hefteyeke dîsa wisa xweş û rengîn derbas kir. Nav vê hefteyê de weke hûn zanin rojbûna Rêberê Gelê Kurd Birêz Abdullah Ocalan bû. Em jî wek bernama Newa careke din rojbûna Serokê Gelê Kurd Birêz Abdullah Ocalan em careke din pîroz dikin. Em dibêjin rojên xweştir û geştir em bi hev re pîroz bikin. Hêviya me ew e. Îro mêvanekê min ê gelek hêja heye, hunermendekî bi dengê xwe yê xweş, hunermendekî zaza. Îro em ê bi kilamê zazakî em ê bernama xwe bidin pêşkeşkirin. Em dixwazin lê berî ku em dest bernama xwe bikin, klîbek nû ku giştî destê me, klîba hunermendên TEV-ÇANDê ya bi navê Rojava. Niha bi we re berê û dê klîba TEV-ÇANDê ya Rojava bi hev re ne. Me bi hev re klîba hunermendên TEV-ÇANDê ya Rojava temaşe kir. Rastî jî klîbekî komunal çêbûyî. Gelek klîbekî li gor ew berxwedana ku li Rojava hatiye meşandin, bi wî rengî hatiye amadekirin. Belê wekî min gotî îro mêvanekî min ê gelek hêja, hunermendekî nû bi dengê xwe yê xweş, bi berhema xwe ya nû îro mêvanê me yî. Hûn jî karin bi riya telefonê tevlî bernama me bibin. Hûn karin daxwazên xwe, nêrînên xwe ji me û ji mêvanê me karin bikin. Hevalê me yê car caran reqemên, hijmarên telefonê li bin ekran de derbas bikin. Em ê bi telefonê we kêfxweş bibin. Belê ez niha dixwazim gazî mêvanê xwe yê hêja, hunermendê bi dengê xwe yê xweş, Dêza Amed bikim. Belê Dêza. Tu bi xêr hatî. Bi xêrê de. Kerem ke. Careke dî em gelek spas dikin ji bo tevlîbûna te, îro tu mêvanê me yî bernama Newa yî, bi berhema xwe yê nû. Tu bi xêr hatî careke dî, hêvî dikim tu baş bî. Pir spas, teşekur dikim. Ez hol im, ez dikarim zazakî xeber bidim. Belê, ji xwe bêjim, me wekî serî de jî gotî, bi zazakî tu diaxivî, tu zazayî bi xwe. Ji bo me tu pirsgirêk tune dî verde, ji ber ku ew jî zimanekî me yî zazakî, zimanekî gelekî xweş e. Me dixwest ku em jî karibin biaxivin, lê ez fêm dikim, ez ê bi kurdî biaxivim, ê jî tu jî xwe çawa rehet hîs dike, hem zazakî hem kurdî, yanî di wê alî de rehet dibe. Tu xwe karibî çawa îfade bikî, ew destê te de yanî, dîsa dikarî vekirina xwe bikî. Spas. Merheba. Hêver şima pîyerin dir teşekur ken. Hemo umbazik tor mi xebat ke, pê na muzîk mi ke hazir. Û xebatkar Med Muzîk. Med Muzîk rê jî teşekur ken. Ya. Gelek spas dikim. Em jî îro berhema te nû em ê biaxivin ser hem berhemê hem ser xebatên te yê çand û hunerê û wek projeyên te, xebatên te em ê ser wan biaxivin. Lê hema destpêk em ji te stranekê guhdar bikin, dûr em biaxivin. Belê. Kerem ke. Raj mîkrofona xwe, kerem ke. Çar perçe, zon ma kerd felqe felqe. Welat ma kerd çar perçe, zon ma kerd felqe felqe. Heya azadîyê gel, heya azadîyê erd, heya azadîyê gel, heya azadîyê erd. Ma welat xwu bernedon, hevalon xwu bernedon. bernidon, serokatî bernidon. Destanê gelê ma wa, meydanê egîdan a. Destanê gelê ma wa, meydanê egîdan a. Şer şerê Kurdistan a, êr xelasê Kurdan a. Şer şerê Kurdistan a, êr xelasê Kurdan a. Êr xelasê gelê ma, êr xelasê şarê ma, êr xelasê erdê ma, êr xelasê heqê ma. Saeta te xweş. Zor spas. Stranek li ser dinyayê yanî te. Erê. Belê. Niha dixwazim wisa şanê kamerayê me bikim ji bo gelê temaşevanê me yê Med Muzîk. Dêza Amed bi navê Welatê Ma, berhema wî ya yekemîn e. Ji Mîr Muzîkê derketiye. Hûn hemû standê muzîk tê karin bibînin. Em jî dibêjin ser xêrê be berhema te ya nû. Hêvî dikim rêya te hê bêtir vebike. Spas. Ji te re rojên xweştir bi xwe re bîne. Niha dixwazim berî dest berhema te bikim, bi kurtasî em Dêza Amed nas bikin. Ji bo temaşevanê ku te nas bikin belkî jî hene. Lê em ji devê te Dêza Amed kî ye, ji ku ye, çawa dest bi hunerê kir, çend sal e li Ewropayê, li welat, çi karê dikir, wisa hinekî bi kurtasî em ji te guhdar kin. Spas. Ez 13 serrê do Kurdistan ra ameyon Ewropa. Belê. Û nizdî 20 serra ez ho Ewropa do. Piyerê album ser îsyan. Yanî îsyan ser welata, îsyan ser xerîbeya, îsyan ser hemû çîk, mar zuar imo heya êr. Belê. Hemû sîstemik ma xeniqno veya sîstemik ma nisrasnen. Album serîya virazîyo. Ti bi xwe ji Bîngolê, tu wê derê, te çawa dest bi muzîkê kir heta niha, ez dikarim hinekî behsa wê jî bikî. Ez Çewlîg ra yûn, ne Bîngol, Çewlîg ra yûn. Û nomê doyê mi Kuermûn. Kuermûn ra ma wedaribê, ma şî Qerequçan, Yînîce. Belê. Inkê ma yê uca ra. Te li wê dê dest, te bi stran dikir, yanî te bi karê muzîkê ve mijûl dibûyî, an wextê tu hatî Ewropa te kir? Yanî tu ji kê tesîr bûyî, te çawa dest pê kir? Yanî muzîk ma piyerê kirdûn do esta. Belê. Piyerê hemû kirdûn do esta. Feqet tim mi di bî, niştê mi tim est. 15 serrê, 16 serrê, 20 serrê ra ez o nisen. Feqet profesyonel mi nîke heya inkê. Ez nêşkiyon bikir. Inkê mi hîn qerar xwu da, mi profesyonel album xwu ke hazir. Piyer niştê min ê. Belê. Söz müzik, tek yo müzik yê heval Memo Gül a. Belê. Memo Gül ra zî îtya ra zaf spas ken. Teşekkür. Ew stran hemû yê te ne. Yanî berê mesela te kê guhdar dikir wek hunermend, û her heta niha te bi xwe nivîsandin, du de te dest bi berhemê kir. Te çawa dest pê kir? Yanî te çawa ew fikir, te got ez ê berhemê çêkim êdî? Çi belkî tu nû dest pê kir, ev du sal e, ne wisa? Erê. Hêvir Rencber Ezîz, Belê. Yo hunermend ma zaf hol. Xwura herhalde zerrê ma do tek Rencber Ezîz imo sinasnayîş, î bîn nisinasîyê. Belê. Û dêr mi kerdib hezir, xebatê xwu ra mi waxt nidîn pê ez album xwu hezirik. Heta rojek mi qerar xwu da, mi va muzîkê mi xebat ra dahanê muhîm a. Ez bêşk ina muzîkê xwu hezirik. Û nizdî du serro mi qerar xwu da. Te dest bi. Niha gelek stran yê te ne, te bi xwe dinivîsînî. Ê. Mesela tu re atmosferek çawa de tu dinivîsînî? Wexta mesela tu nûçekê dibîne, ew tesîr dike, çawa dibe tu ew nivîsandina te? Her çî tesîr ken. Belê. Yanî, mesela te got îsyan, mesela tiştên wisa, ew çawa tesîrek ser te dike? Guerê zemon o. Belê. Êr xeberon ma vac, Sur Amed do qoxi bibse, sêr yeya nisen. Siba yo vêve bibse, sêr vêveya nisen. Yo nêrwec cêne çî bibse, analîz in gurun ser ez nisen. Xura îlham iz otir yen. Belê. Yanî heya cê çî mîyer çoy ser, ço fehm niken, ço nêşken binisiz. Belê. Yanî herî zehmetiya wê tu bi xwe tembûrek ya tiştekê lê naxe enstrûmanekê. Ew muzîk çawa tu bi devê xwe wisa ji xwe re dibêjî, çawa dibe? Wela binek zehmet. Belê. Ez qeyd xwu ken. Rê rêne nisen ama daha ziyed ez qeyd ken. Telefonê xwu qeyd ken. Bacê honc gueş no ser. Dixebitê. Xeftîyen ken riz û un hal yo muzîk. Ew jî yetenekekî baş e bi rastî jî. Em niha strana te duyemîn min nizano. Em ji te guhdar bikin, dû re em biaxivin. Baş e. Kerem ke. Çêdibe. Belê. Saeta te xweş. Spas. Stranek ew jî gelekî bi wate û bi hêst bû bi rastî jî, te li ser çi nivîsande ev stran? Tu dibê ez nizan, min nizanîbû yanî. Stran ez von mi nizonenî ti merena. Wextêk emê mi merd, ez şîbîm welat Kurdistan, semedê ya. Ma çoy nizonenî emê ma merena. Uca ra, te ser wê nivîsand. Uca ra kot mi aqila, mi binêk uca nişt, mi qeyd xwu ke, bacê mi hunc xebatê xwu kerd. Te nav xebatê xwe dikir. Tu ji kengî ve stran dinivîsînî? Bû çend sal? Vê stranê. Yanî hemû bi giştî te kengî dest bi nivîsandina strana kir? Pîyer nizdî 10 sêr o xebatê mi esta. 10 sêr. Belê. Stranê mi nizona 2 sêr o mi viraşta. Belê. Bi giştî mesela stranê xwe ev bû çend sal tu strana dinivîsînî? Mi tim nişt. Her tim? Her tim mi nişt. Pekî te bi xwe nedigot, wê demê te dida hunermenda stran yan te çawa dikir? Hunermend mi ra waşt, ê, mi da hunermendon. Ê, deyrûn mi wunên. Belê. Niha hinekî dixwazim behsa berhema te bikin. Çend strana pêk tê, wek te hinekî qal kir dîsa naverokayê. Tu bi kê re xebitî, wek fîrma kê, hanî ew belav kir, ew berhem. Û çiqa demê de te amade kir, hinekî dixwazim behsa berhema te bikin. Wexto mi qerar xwu da, mi va ez album virazen. Belê. Tor Mîr Produksiyona ma qal ke. Mîr Produksiyon zerrê hîrê aşmon id ma viraşt. Belê. Inkê Mîr Produksiyon standon xwu di roşen, ken vila. Çawok album Mîr Produksiyon est, yê mi zî est. Belê, ti bi Memo Gül re xebitî. Ê, Memo Gül. Repertuar te amade kir an te û Memo bi hev re amade kirin? Repertuar, repertuara berhema te. Mesela hemû gotin û muzîkê te ne, 10 stran tê de hene. Mesela te ew dîrekt te got ez van 10 stran dixwînim, an jî te gelek stran birin, we nav de hilbijartin? Zaf stran mi bî. Erê. Ma têmon re vet. Yanî tor Memoya. Belê. Ma têmon re vet, ma inî vîjnê. Te û Memo bi hev re biryar dan. Ê. Belê, ew jî baş e. Pekî niha dixwazim hinekî, wekî tu zanî, gelek hunermendên Zaza hene lê her kes bi zazakî nabêjî yanî. Gelek ji wan bi kurdî jî, ew jî tiştekî baş e kurdî jî. Lê hinek bi tirkî jî dibêjin. Çima ew hunermendên Zaza pir kêm in di nav me de? Yanî li gorî te ji bo çi ye? Yê ku hene ji xwe hene, em behsa wan nakin, ama yê ku ew yeteneka wan hew û bi zazakî nabêjin hene. Kêm nî. Belê. Kêm nî, zêd zazakî zaf est, zêd. Feqet zon xwu non ra, xwu ra hukûmat, yanî sîstem enê waşt. Wa ço zon xwu miyar ra, wa ço zon xwu ra qal mekir, xeber med, muzîk mekir. Hatta kultur yîz wazen wa biqib. Yanî sîstem hukûmat do mend, heta merdimek o sîstem ra mevîç, nêşken fehm bikir. Ço gera hêver o sîstem ra vîç, sîstem hukûmat ra vîç, o hukûmatik zon ti niwazen, kultur ti niwazen, doyê ti niwazen, ti niwazen. Yanî pîyer bî qirbûn o sîstem. Feqet pê in albuma waştê mi o wok, wa zaf zazê, belê, têna zazakî album vec. Wa pîyer zazakî vac. Tu xwest bida hemû bi zazakî be. Pîyer zazakî. Belê. Wa her kes zon xwu, zon xwu ra dêron vac. Hunerê bike, ne wisa, bila çanda xwe bike. En normal, en hol iz o. Înşallah in album mi yo cesaret, yo îlham dun î gencîk wazên teyna zazakî bikir, yîz kên yo dêriz bikir zazakî, bes a. Belê. Yo album do şeş dêriz bikir, bes a. Belê, gelek rastî jî, em jî tevlî te dibim rastî jî. Yanî ji ber ku zimaneke gelek xweş e. Wek nav malbatê de jî gelek malbatên ku em nas dikin bi zazakî naaxivin. Mesela hûn xwe nav malbatê de zazakî diaxivin, yanî derdora te, mala te, nav zarokên xwe de hûn hemû bi zazakî diaxivin? Ez xwu, belê, heya merdimik zazakî zon, belê, ez zazakî xeber don. Ewik zazakî nizon, hîn kum zon zon, ma tor o zona qal ken. Ama heya zazakî bib, ez zazakî qal ken, ez zazakî xeber don. Belê, tiştek gelek baş e, em ji wê duyal de te pîroz dikin. Niha strana te dorê de Xweserî, bi navê Xweserî, em wê ji te guhdar bikin, dor em ser biaxivin. Kerem ke. Spas. Îtya erdê pîrikûn ma, îtya welat pîr babûn ma, îtya gunê şehîdûn ma. Lêlya hukmat ma rahat ver, ma rahat ver, ma rahat ver, ma rahat ver. Lêlya hukmat ma rahat ver, ma rahat ver, ma rahat ver, ma rahat ver. Qicî ma hîn meşwer kuyun, heval kuyun wa bêrê kîyun. Eskêr hukmat wa mîr dewun, lêlya hukmat ma rahat ver, ma rahat ver. Lêlya hukmat ma rahat ver, ma rahat ver. Nomê welat ma hîn raşt vac, nomê Xelîlo Berîwo, nomê şehîdûn Kurdistan. Lêlya hukmat ma rahat ver, ma rahat ver, ma rahat ver, ma rahat ver. Lêlya hukmat ma rahat ver, ma rahat ver, ma rahat ver, ma rahat ver. Erdê pîrikûn ma mar ver, mîras ma yo heq şanî yo. Ezîz o yadîz îna vo, lêlya hukmat ma rahat ver, ma rahat ver. Lêlya hukmat ma rahat ver, ma rahat ver. Hukmat, heyat çinîye ma Kurmunc, Zazê, Arminî, Kird, Elewî, Sunnî bîye qoxi îdarê dinyê xwu yo axîret xwu pîya kerdî. Çim helik ti hukmatê ke ti ma pîyer fînê tîyemo. Hîn ma rahat verd hukmat, qê Allaya ma rahat verd. Lêlya hukmat ma rahat verd, ma rahat verd, ma rahat verd, ma rahat verd. Lêlya hukmat ma rahat verd, ma rahat verd, ma rahat verd, ma rahat verd. Saeta te xweş. Stranek li ser xweseriyê çêkiribû, bangawaziyek te ji sîstemê pergalê hebû, di me rehet veda. Em wek Kurd, Zaz, Ermenî bi hev re jiyan dikin. Te wisa bangawaziyê kiriye vê stranê de bawer dikim. E. Înke hetûnak yo hukmat ma sera çin ib, doyê ma Zazê, Kurmunc û Armenî, doy ma tîye kiştob, yo qoxê ma çin ib, yo halahalê ma çin ib, jiyan ma ri zaf rehat ib. Çim helik qerar da hukmatê ke welat ma ke çeher perçê, o wext ma pîyer fînê tîye mîyon. Belê. Qoxe o wext ra bîyo pîl. Semedîya ina xweserike do, ez von hîn ma rehat verd. Yanî qê ma rehat verd, nomê Berîwûn qê wa Berîwûn meb. Belê. Nomê Xelîl qê wa Xelîl meb. Nomê Çolîg qê wa Bîngol ib. Gere wa Çolîg ib. Yanî înke pîrikûn ma emeg xwu do pê wa nomê ucê Çolîg ib. Belê. Pîrikûn ma nido pê wa Bîngol ib. Ha? Pîrikûn ma nomê ma Berîwûn no pa, Xelîl no pa, otir in nomê nê pa, qê nomê ma nivacîyen? Dûre xwestin asîmîle bikin bi vî rengî, ne? Semedîya ez vûn hukmat ma rehat verd. Yanî her gor te, mesela ev navê stranê de jî xuya dikin, ha xweserî, berxwedanek li Bakur heye li Tirkî. Gelê me hemû bi hev re, Zaza jî, Kurd jî, Ereb jî, hemû jî vî şerî naxwazin, ne tenê Kurd. Yanî her kes vî şerî naxwaze. Wek hunermendekî tu çi difikirî? Yanî ew yekîtiya me li gor te, bi rastî jî em duyê alî de, hanî ew alî, wekî te gotî, mesela gerek Zaza, Kurd ne tenê nebêjin şerê me. Her kes bi hev re berxwedan bike, ne wisa? Yanî her welat, wexta tu li Çewlîkê, tu diçî Çewlîkê, bawer dikim tu diçî û tê jî. Li wir rewşek çawa ye, gelê wir çi difikire? Gel hêver înûn kerdên, vatên yo cê yo holê bena, yo mîşê bena. In son hamle do, umudiyê piyerê însonon şikeya. Hîn her kes tersen, tersen zon xwu qal bikir, tersen yo qal vac. Mesela, semêd Newroza eşîyon Qereqoçan. Mi va, ez uca muzîk ken, niverda ez bikir. Hem her kes tersenê vatên de mi kên hepis. Qê ez uca muzîk ken. Inkê muzîk kerdiş mi heta nîya. Muzîk kerdiş mi wexto niverdên heta ya. Belê. Yîg mi hepsik yinir heta ya. Yanî ez Bi tirs çênabin, gerek hêviyê mirov hebin, yanî hunermend jî gerek bi hêvî bin. Û gelê wir jî, yanî ez bawer dikim hemû gelê me, êdî ew tirs nema, tirsa wan qediya, bi hêvî ne, ji ber ku ev xweserî yê rojên xweştir bîne. Otir ben, ma vac otir, serûna cuwa pê yo belaz bibse, serûna cuwa pê ez vûn mi ya hol kerda, ez kotûn hepis. Yik xirab kerda, uz bilo veya uk terso. Belê. Ha? Uz bilo. Semedya her kes gera binek hesab xwu bikir. Hesab kultur xwu, hesab zon xwu, hesab însonon xwu, hesab baykon pîrkon xwu. Wextêk ço hesab baykon pîrkon xwu ke, mîras baykon pîrkon xwu ke, mîras çin o? Mîras doyê ma ya, zon ma yo, ehlaq ma yo, edeb ma yo. Belê. Wexto ke ço hesab yin kese, mesele qidîyena. Gelek rast e. Mesele qidîyena. Yanî gerek em axa xwe, zimanê xwe, çanda xwe xwedî derkevin ji ber zarokên xwe. Yanî em herin jî zarokên me li vê ser van axê bijîn. Em jî tevlî de dibin. Niha nikê dixwazim dîsa em werin ser jiyana te ya çand û hunerê. Niha dîsa projeyên te çi ne, xebatên te çi ne, dema pêşiya me de tu dixwazî çi bikî yanî? Berhemek te nû derketî, yanî hevalên te derdora te ser berhemê çi difikirin yanî tu çawa, çi alî de ew pozîtîf tiştên ji te re hatin çi ne mesela? Zaf ser Zaza Yadoya mi dêr viraşta. Belê. Semêd Zaza Yadoya zaf spasî mi. Stranekî bi navê Yado, ew jî çîrokeke bawerim, çîrokeke bi rastî te xistî berhema xwe de. Zaza Yado tim sê yo mesele ma ra vacîyên. Belê. Yo yene est Çolîg do, nomeyî yenê Zaza Yado. O Mi jiyanê yî ke muzîk, sey şîîr û muzîk ez têvûn. Çolîg ra, Amed ra zaf teşekur ke ombazûn. Allah yin ra razî b, teşekur ken. Û bad inkê yaz ez muzîkê xwu daha nêken zîyed. Niştê mi hama zaf otantîk yiz ken de. Belê. Û muzîkê xwu dewam ken yanî. Belê. Niha tu fikreke tê ku mesela ev strana te, ev berhem hemû stranên te ne. Stranên giran in. Bawer dikim niha wisa bi rê de hinkî axivîn, fikrê tê ku tu berhemeke din hinkî gelerî, hinkî stranên otantîk, bi wî rengî jî bixebite. Ew projeyek çawa yî? O proje binek zwar. Qe zwar, jiyan ma rahat nîyo. Belê, rast e. Ma nişkên îlham bigir. Çogera îlham bigiro binis. Wexto ma hê yo yemek don non wên, belê, ma qoxê Sûr vînên, ma qoxê Cizre vînên û yemek ma qirik ra nişin war. Ma ri zwar. Semedîya hend folklorîk ez qayîl nîyon, belê, viraz. Feqet yanî uz ben. Dema pêşiya me fikrê te wisa heye? Uz ben, ê. Belê. Niha nav vê berhemê de tu kijan strana difikirî ku tu klîp çêkî? Yanî ew projeyên te hene wekî klîp tu kijan strana difikirî? Projê mi est, di hîrê heb dêrûn mi rê est. Derdor, Welat Mar, Zaza Yador, ez qayîl on, Te gelek klîba bikişîne, wisa xêr. Qe gelek klîp, çünkü zaf îhtîyacê ma esta. Belê. Ma Zazûn îhtîyacê ma zaf a. Çonê ho nîken veya zaf tay hêkên. Belê. Gere ma zêdik. Di vî rengî difikirin. Bidim ha saete oy Derdor îşte guhdar bikin, direm dîsa berdewam bikin. Kerem ke. Xerîbê çi qeswar a, bêbextê çi qeswar a, xerîbê çi qeswar a, bêbextê çi qeswar a, bêkesê çi qeswar a. Oy derdo, sarê mi ra şuero, şuero, qehro, zerê mi ra şuero, şuero. Çone zon ha se bena, dünya xu ser gêrena. Çone zon ha se bena, dünya xu ser gêrena. Heya rocak vindena. Oy derdo, sarê mi ra şuero, şuero, qehro, zerê mi ra. Siheta te xweş. Spas. Strana derd o. Ez bawer dikim tu sa demekê pir tu sa derdê te giran te ew stran nivîsandî. Çawa bû? Tu sa behsa xerîbiyê jî dikî, tu xerîbî jî zor e. Xerîbî da derdê kî tune? Belê, rast e. Înke xerîbî raştê zor a. Wextêk ço welat xerîb do, merdimatêz zaf zor a. Belê. Sêr xerîbîya zaf dêr mi est. Sêr derdoya derd mi zaf. Zerrê yin ra mi inê vîjda, mi inê va. Û xwura, yanî gerek niken ço dûr do bigêr ci. Ha zerrê ma, derd ho zerrê ma. Belê, çikan dûrê me de. Gelek rast e. Niha dixwazim mesela min behsa ser hinekî hunerê em axivîn wek hunermend. Mesela li gor te wek hunermendekî zazayî, ji bo ku hunermendên zaza an stranên zazakî, wek ku gelek stran hatine asîmlekirin yê zazakî bi xwe. Mesela mirov kare xebatek çawa, fikrê te de heye ku ew stranên ku hatine asîmlekirin, vegerandine tirkî? Ti ser wan de lêkolînek tiştekî dikî, xebatek te wisa heye? Est, ma vac, wisar diyen, wisar diyen awkê sar cêr wişena, tirkî zî vacena, kurmancî zî vacena. Zaf est, ço gera rinda analîz yî bikir. Vateyên tirkî, erebkî veya kurmancî hend yo sorun gird nîyo. Belê. Feqet wextêk yê zazakî nisirasnên, yê zazakî xeniqnên, o xirab. Yanî zazakî niverdên, yê tirkî verdên, kên populer, uca de ez pa qehrîyen. Belê, rast e. Gelek stranên wisa zazakî hatine asîmlekirin bi tirkî, vegerandin hatine xwendin. Ev jî tiştekî baş e, eger ku xebatek wê wisa hebe, gelek bi rastî jî baş e. Niha bi îzna te jî stranekê ji bo temaşevanan bixwînim, bêjim, dû re em berdewam bikin. Tamam, spas. Di nav petê şorê. Gelek spas. Stranek li ser dayika bû, ji we hemû dayika û dayika min, dayika te jî bi taybetî bila ji wan were. Ji ber ku bi rastî jî dayik hemû êşên vê jiyanê dikişînin. Çiqa mirov stran ji ser dayika bêje jî kêm in, yanî ji ber ku her tim êşê ew dikişînin bi rastî jî. Na bi rastî jî hêdî hêdî ber bi dawiya bernama xwe tên. Mesela, dema me pir zû herikî lê, herî dawî dixwazim wek hunermendekî, wek hunermendekî Zaza, rewşa welat ji xwe li ber xuyayî, em gelekî rojên dijwar de, zehmetî de derbas dibin. Dewlet bi awayekî zordestî li ser gelê me, yanî dixwazin qetlîamekî, yanî komkujiyekê mezin bikin, lê gel li ber xwe dide. Wek hunermendekî di vî alî de peyama te çi? Em wek hunermend em karin çi bikin? Çawa karin piştgiriyê bidin? Vê berxwedanê çawa karin nav de cihê xwe bigirin? Têna hunermend nê. Heta gel eşnawena û vînena çimo xwe, gere wa bîye veng mevind. Heta mîtîng iz est, heta cawok est, ço eşken veng xwu vec. Belê. Êr ruec veng o, êr ruec xwuserkey o, êr ruec heq xwu guretiş o. Heq pîrkon xwu, heq ma, îyê ma yo, îyê çonê nîyo. Semedîya yo tek yo nuxta nî, her ca di gera ço veng xwu bêşk vec. Heta çoy dest ra ame, ço gera wahar dehbê xwu vîc, wahar kultur xwu vîc, ez eşken îyê vac. Belê. Em gelek spas dikin ji bo tevlîbûna te, bi rastî jî bo stranên te, dengê te yê xweş, te reng da bernama me. Em xebatên te de serkeftin dixwazin. Eger silavek te, peyamek te dawî ji bo temaşevanên me hebe, em wê ji te bigirin. Dûr ez ê xatirê xwe bixwazim, em ê strana te ya Meşo dawî bikin. Eger peyamek te hebe, tu karî bêjî ji bo temaşevanan, silavên te. Her kes ir silom bûn. Hîn baş se. Ez ê xatirê xwe bixwazim, em ê strana te berdewam bikin. Belê temaşevanên hêja, bi vî rengî em hatin dawiya bernama xwe. Heta pêşemeke din, carekî dî bi awayek zindî, bi mêvanekî nû em ê li pêşberî we bin. Hûn karin roja şemiyê dubare bernama me dîsa di ser ekranê Med Muzîk temaşe bikin. Belê xwe baş binerin bêjin heta bernameke din, dem baş. Kerem ke.